üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele, et olen... Kes on järgmine? Kõik on 34. Kõik on number 34. Võist on number 4. Teate vaatise viia. Olge palun täale vaadetud. Võist on number 4 tulema. Võist on number 58 vaatama samuti. Neli. Number 52. Võist on number 4. Vaatama. Võist on number 11. Palun vaadetud panna viimase vaatise viia. Võistkond seega kui, mis seda võistkond, kes teisena või ei. Naised on teist võitjana, Sparta naiskond, naiskondades võitjana üle finissioone ja tiimid tulevad kiiresti 24 meetri distantsi lähtel aega veel 1,5 minutit, minuti ja 30 sekundit. Viimase 5 sekundit tuleb teile siis üle, et alla ja annan hääle tähtsusega teile saadi. Nii et teile kesin 24 meetri võistkond.